ego kwarigania ase intake ya January eyu ebwata chikosi ao bunabono agricultural and environment studies, mechanical and automotive engineering, refrigeration and air conditioning, welding and fabrication na wigo ase ensema ya building and civil engineering nkwegeli bale plumbing, masonry, carpentry and joinery, building technology, civil engineering na wigo water engineering ase ensema ya computing and informatics nkwegeli bale ICT operator, ICT technician, computer packages, cyber security na wigo na network system administration ase ensema ya electrical and electronic engineering nkwegeli bale electrical installation na wigo electrical engineering ase ensema ya cosmetology nkwegeli bale hairdressing wigo mbabwate fashion design ase hospitality and tourism nkwegeli bale food production yani cookery na wigo food and beverage production. Asa Marieta Ngorogu James Barari Nyakundi e principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College eye gotoka Limongoni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino bali ba college school ya class 8 gose form 4 batagiye universities acha teyo babere isiko ekiagera bone gase Kitutu Masaba ntobwate chikose zichene kono cy'ububundi cyonsi. Abana ngwakana bali kibese ne serikali wetera the government scholarship mkwaye bali loan cyogo soma wetera help higher education loans board ne kibese cyo mwana ngwaye wale kiri kitokoroka out of pocket ekyo mwana gotumia ko menye school golendagera na gwakane se nyomba komenya egento kende abana ngwaye bali constituency bursaries and even county government bursaries ekyo applications chirororo n'ababunge bunabono mu bungo Kitutu Masaba constituency bwana honorable Clive Gisairo we are committed sana aso support abana bagocha Kitutu Masaba egende getangania tabiri nga mwana ndo kwense gocha Kitutu Masaba wekawe bursary in full intabana baito January intake nagendereta abana bali bakoze school January mwakaribishwe ndogendereta na intake na application tinchigendereta asamange yabo okubatalira ase skuri yiga kosi obakirisi migutras chilamba chabo 0743480999 kosi 0782490068. Mwanju muligelie kionga chinsabire toko chakane ngana yogo chania kurwase county ya Nyamira asitoko manjigobna obotuko obugo kira lero niko mbaskanu mubonya tukawakane kwa chinsemo chikorunga bwarani angene kerenyo ase parene kuro Nyamira go chekelicho basikono nya tukaboko bwatrani egali ya obosombi bwa bantu kose ya matatu amo netrera wakano we mobe niko nya tukawokwerera abantu batano batatu go siria magema abwabo abantu bande batano niko bagende kurwanira amagema abo ase enyagitali samarikatama ICU abego batatu niko nabarabu bali ase nyagitali abo bagatebekana habwate amachera amakei ake amakemake
kobwatekana gose kana korenganigwa na ibuo bande bari ase ensemo ya ICU abarai ao niko bagante gutuma mogomba abo ne tukuria rero ni gatia barai banyako bagutarucha se inyagitari ya Nyamira National Nyamira inyagitari enene ya Nyamira ase banyaka bakurwa ebirengerero byabo bakurwa magomba abo nabo igokurwa engora gochia se bari bontu banyaka bakubataranirwa amo nomo basokano yo muna agotumanyia omorikito Fatigari Gisemba. Amagombo amanene nigo agendera kubwata inze ase enyagitari ene ya Nyamira maiga y'abantu kwenekya emebere y'abantu abo basiretie amagima abo ritukore igoro kubwatikana n'umubasukano omube bwepara oyoiga n'umunyagitari omanene ase nyagitari ene ya Nyamira Dr. Angela Ogendi kagukwanira igoro y'umubasukano yo okorekanete rituko rya igoro ase pare enene ekurwa ekerenyo gwechia iko Onge. Oromotuko twanyorete casualties banyorete accident gari ekerenyo abantu 8 basiretie amagima abo 5 bara admitted ICU babere bali bobe mono bara accident and emergency bagenderete no bugwenia ase bali basiretie abamu abo twabatebiri pole unenya gitari twatemete konyara kubakonya bagenderete no bugwenia babere mbaro to korifa babatakire kore neurosurgeon no munyagitari wobongo egati yabo basiretie abancu babo nigo bakwanire ayaiga amono mwana oye barabana biriani kode amono mwana oye mwana sote amona abana bandu mwana gete no bara isiru masinyagitari mai na bibuli babana bagabosi basito mungina gete Wana abana bega bari ku Nairobi otabusiga iga asinge fitu ngakore gotakolesa makoyo ku tete sote baikansira bakanyora cyane umwana lilianyaka kuno mwana oyo makana abana bande bara ICU otu bali gusabanga gati aso gwanza serikali yito ya Nyamira na bara ibonsi kiyo ndo gwansi welo wisas kagiti mama tokonya tubisi abana bega bara ICU ko bayire nyagitari ingiya usinya sai na bakonya na mama nyinga sai na bakonya maene na masisi ayiga otugwatorojia masisi andi utarakora kubwatikana naya nigo mugavana bwe kaunti ya Nyamira akora etaro ya bene bwikase nyagitari enene ya Nyamira ase bukubatarira abaroira abo bagenderete kurwanirira obugima bwabo na baria basiririe abancu babo nigo bono abaremya na kubariera eirabuna nigo arachigotenena bokongu amo ne chiamate chiga kwa niaba yangu na serikali nuko bae ngora mono asa chari yabe tase ane kerenya between Konge na Kerenya asa ba sirira si family toko bae ngora nene yasa nero raba baremu akimna serikali tote nena inwe agenda small committee ko work in families elinde tumayanga kitora akonyane ne serikali bantu baitu mwesi pia simwabeta mwigwete tubata bantu ICU kendera kubasabira abo igo bali baitu basiriria magima sabira chifamilie chikiagera ni bayabere mugasakano mukongo abantu baitu babere bagosiria abandi baetane tiyo yo mase family aina bara magyanda manene ensemo yaye nigo mubunge bwe kaunti ya Nyamira omusikecherusha mumanyi nigo atuma magombo abene kuchase chiamatecho na usabire amachika para kubwatiwa n'abantere babonzi ingana ya mentirwe chinguru noyore nobote bwekerugo kyo bubunge bwa North Mugirango umanyikaine bunadanikani bunduki kinirende twara kubasaba kamuranje kintereba no cyobo yubwe turera no cyobo yubwe pick up no cyobo ye personal vehicle no bane ye passenger vehicle chire para kamuranje amachika arimo gusoma ugabwikaine bona ari kubasarura kamuranje mubwati amachiko ye para asengenje bono iga aba babete involved ase accident yeye nabora nyore kero yomonare onde ase barabunaro bwata makosa ye n'amakosa aya naragerire twasiriria abantu abange separa na yaba serikali ya Nyamira County eteme kurigiriria abantu banyamaboko naende eteme ko tenerera chibill kiri nyagitari kya na mangana abamu gosakono abantu babato bakon
naende roche namang'ana twaregeretie Christmas igo toigwete basengejoringa nerio tunasema pole sana igo nonyene serikali enene twaragotabana baingirie bateme koraga ng'aki bare bagotonetie amanyinga badonetie asengenjo aria Nyamira balo hospital ekiagara obokongumbora ebaitera amanyinga amange sana ayaiga na mayanda agenda kobaga kwenekiwa anene kurwase chiamate chiria chiabete chigosiria abancho babo kubwatikana no mubasukano omobe bwepara oyo onyarite kobaga kwenekiwa aboigoro magoroba abwase abantu batana batato baenekirie gosiria amagimabo naboigo abande batano nigo babekire asegetengo kiria kya ICU naboigo abande batato nigo babekire ase chiwodi aho ase nyagitari yaiga enene ya Nyamira. Hinko ripota Gatembe koraiga asengendo ye nyagitari enene ya Nyamira yegotoka imeya wodi ya Township West Mugirango Injefatigad Gisemba Mwanjomo rigereri na magomba manene na into na Gatembe TV twatumire amagomba ito gochia ase amate habaire na basani balwanya takaba kubwateranirwa ase omo basukano yo kolene tokugendera na kurwase county ya Nyamira Mwanjomo rigereri nigo umugavana habwe county ya Nyamira omusika mumenyeribo amochirie egatia barai kurwase county yo abo bakomumochia na koira rekorekana na omonto talimeremo kolengana nere niganya kabaga kuboria abarai bonsi gochamo ase anya kabaga kugikiria watanekana kwa barai buna gutume mulikito Paul Cup Okara gukwana sentunde ntangani kigimage sauti akuruisi wabisi mugavana uyo igani gomera na monegati yabamenye kurwase ebunga ya North Mugirango asagendere ko bagakoba mu kibali bagendere ko bakumubenka gesiasa yo bagutumeka kurusiko monyore senate kare bintu bya kite senate yari giti atabindi bwatuma binde bwatuma ekiane bintu bawo bisarigete biyo bisarigete nane nduru terasira ase chikora chiange 43 ayame gakubobe yatigara 42 mwegura tatieti bakangakera bagatera magoso tayo batato baga kamna magoso naro oyomo okorwa okongo omugeni mwegura yigakora ngakera bobe nata tubogabana tagoja ngora sabe bogabana Neliboni gagendere ko bagakubolia abanenchi be county ya Nyamira ko babatwere rucinga cyabo kunyara ko bagakubakirana amagendero alia aliete chira cinga kichechi campaign chiae na kuganya bali bakomulie bigocha ko irangora ili abakirana abanyamira amagenderero ase chira na rwete oji na ara ko be chinga jinde tuti ati mwakoma nenduso dojengo ikirani chibara na promise it doje by end of next year chibara chose na akoreki akor mangana nyageta ne mario na kaborire na rosi fund mwako ni wata 200 million wako wenda ne shaya kwanyo ari dimo ya rais waru kwenda nebinde igontora ili egasi negenda ona abatenda atenie egasi ndabachi besa ndabasera egasi nawe okoro nda yete chira nabantu bakansikora bakangachikora nanje wikambasike mbarendere niwe yinga ina giyo kakokora asumusangerekano yega wegoikeranwamo negati abarai kurwase county yega ya Nyamira niko wegogendera ko bagokoba mocha bali abagendera ko bagwatana ne serikali yaye umusikenya libo asibagendera ko bakubolwa kubwatrana na gotigo bombo chumunenchira ya mayo kinya e county nyebito byakoreki nyebito byatie moto tayo moto kwa kajasomoka nyagarame kala bere toro tagaje te west bono ituno timogirango toko kire igo bakomo sanya como sabera setani no ale to kala gasi aya kita okora ki takorwa takunyara yari bono ale baka 2032 bari batenena no mugabana ntoko batebimbu ya mono eko era bakanete kurwania umuntu ominto arina magosa manene egero togusangia abantu bakurwania umugabano itoko kora magenderero waigo asumusangerekano yiga horekana munane kyoriri ya siasa na kubaega abanenchi kurase county yiga kweli kense ye kyama kya UPA ekyo umugabano we county yiga harumurai yiga abanenchi baburiwe kweli kya sobonge nawe
okubwata ebibande bunenjira ya moyo kweriganya bosibo bocholi obonene. Tari power. Ko mwantu tam. Pati yeto ya gusi ekoro kuana naki. Eina ere pati yo mogusi. Igonde tache na ndanse ko bakore kanigatia iga aba oneri nande pati ngawe ko ere pati yeto ekoro kwa UPA. Kokora kende gios. Kero monto oyondo tabwati kadi yekura otabwati kebande. Abwate gento ki. Kana ngusi yakerege. Tukole tiayo. Ekaronko igwa bantu bagatebana kinda tintagetiega bana. Ngatintagetimatianya mubona ki mugako yoso mwana oyo no moiboru bwese yule. Ngoti gatulenda aba muraba mintaba. Tulende laini yeito na intutaye gwege tutoleta. Inko ripoti rigetasini kia wanjete kia katembe kurasi nseme chiga cha ebunga ya North Mugrango ngume kaunti ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara. Na mwanju murigereri omwamsi omochore kwe wodi ya Nyansiongo musike Jackson Mugusu ndiganyara kwa kwaregane bali bonse banyata kwa kwamera nere aseke minane kikyo chori bweta omotienyi oeta asanya kwa boli bonse go chamo na kubwatira nere kusukia ewodi yomotwe aya ndiganya kwa kani kwa asemisa yariganitwe ko ya emisa yariganitwe ase kansa ya ndoche ibere yo yarawa na Father Lawrence Mandela ase anyara kwa gakwarigane gwenga kubwatikana amo nobubwi obu anyara tokobaga konyora ase chitariki asobo chali chitariki 27 chiomotenyi oikomi nalimo. Iwarene na watu wake siasa ndokora kwanero uyepoka kukoira togo chaka siasa ende kwa kwanere skaja na litora rende libage twetwe na ndeto sikekirisi yeito bali minto twamenyokania nindo choyo minto matena narenga oyo minto machungo twakolesegi ekikura ono ntitubwaterane ebirengere bikwa bwate nayo kora magendero na boko ngamenterani ase manifesto yana akitora kora yawo ni chigas. Mwanju murigereri ase MCU no egati jabarai banyaka bakubwatuka chingwana choko segeta na gosira iganga yomurai bwikiama bumukonyi yomukonyi bomurai bwikiama gya Jubilee omoske Dr. Fred Kegomatiangi yokorigie kirokyo burai bwense asoba choli obonne bumwaka bwechirwe na 2025 korengana barobo ndigo banyaka bagosegeta omwasiro yomukoro na gotabuna nigo aisanire na bonsi ndigo bali maiga yae ase obocholi obo bumwaka oyo bwechirwe na 2025 twakerwanire twakenyorire yeso ta pakwemokariwo aseng'ente ndino kwana mang'ana mange ngenya saba konye etwatete kuri chinguru abangina chinguru chikoro ku power. Say power. God's power. Lero tukwenda masabo ega zikuwa korete omuyole wanali twalele 2013 2017 nere yaga wale kukairana nande to sama kenya sato gades tojipa kore gasindia nande ra ugende na mutwirani namanyenga makora makora atotwale lakini ntoko bwatezi senye ntoko maadero montomya mugusuki moranere ngasi na bego kwa kenya ona aya bantu bakwaniro nzi pi
umwana itobe kire yange ndabwiya iyo mo bagenge ndibamo rodozano muntu waka matoro tamu kuna kimaraje mukaragera mukayota mu kwake kura mwanyere nyomba ono muguso kora abantu banyachongera na mwayiwa jendo kwa mheshimiwa Chris Siemo kuru West Mogerango nyama ya ward nonje ma mnyongeti ganya pa mnyongeti lakini banyare ama sabaya mwa saberete na haraka konyete ona ya chitwa chene ona ya bogusu ino itia bantu banyansiongo ulio wakrete kura no mita wakrete kura abuna abantu babo bakorere gasi ona togere na bakorere gasi endo kwa batena biamwa. But we say thanks for our God namasabaino champion wa masabo tigato kwateranye ekera twachage tegenteke na watu warenge nga aigansa zechimbande asengeli nchola form Fred Okemo Matiang tumugwatie banga babatera nga tigato gwatio lo minto yari kirenga ki omugusi owetenena to be counted. We need to be counted. Andons whatever, Bale Mombasa Bale, Bale Nairobi Bale, Bale Kisumu Bale, Bale Karibale, Beka na Ega Wantu Bonsi, Towaterane Asawa Kolei. Na waomba jamani yetu pendane kuguzu. Asota yetu kwa makuta kama kule mbele mbona siviwe. Na upanda wale ndio wakurudishe tena kwa nyumba na. Number 2, Father, apane kanisa Toreme. I just want to say something that is very touching. From our Catholic Mission Church hospitals, there's a problem of funding. Also, whoever listens to us, help us lift our hospitals. Number 2, we are also praying that the moment of our schools never make it. Na wati para tatangora weekend na moko ya moyo lenjera pora watu wasila wana mjiongo basi letena mande wacha tuende pole pole Mungu awabariki njembo ato wako usikuwa ya bana ya sangi ya mole tobujo kwa sisi kwa mkomo tobujo mokano pare kutengera baba kana anyo mwa kawe kinge ngasa tataka ngero aje kama kwa tiko ngane kwa yasa watu Opo kana ukabuka libine mbele bagi au na watu wale mteke sama sini elia basaya ndiko bagante kosegetwa koelikia buna abakichikura na mono chinga kikombe gya APC kegenderete kulikia ase gosensio morobeli olio na continuous voter registration aya nigo abasaya bakwane kemuna gwetira so kwelikia buna abakichikura ne barachukanyora libagalia bene eligotenena ase na gosegotenena na goikaransa ase MS borai na ase amangana yo borai agokwanirwa Omuntu tubachirega mutari kubanza mutwekero kutobaga mbere nindubura nyane gukumba tari ntumo tokwenye kumatoromoke ora aki abasaba rega ekaraba kubuli biro wao emurasi kuba ikira nyuma tektoega si tokorere chipara tosomeri abana ba chibasari torosere bitaje emurasi nyu bono aki eto ina chirega gusigeta abasaba rega yo batage tukubuli ekirogo Kebo mwako 2027, goso mwako 2032. Aso wendo kutoka niga, geko geragega tuwachira mugusirana asa ulio kulete tofauti asoborai. Lakini baba tange sabali ya mabidi yako chaka. Kimwa sabili abana gaki bayeri baga. Goso manombobe. None nae omwana bere class ko emyaka 3 ene 5. Tokumana na driving school mabero. Mwana mwaroride. Omo chama bakuburu bwensi ekere wodi kisi counting ma. Na abana bami tomulema mwagende gali siko mubwate chikura so bungi moko nyara gototora onye mubwate bigwanero usengaki kwata chikura totoro murayo buya ndogo pesa kwa kwa tokonga ni migire kidogo bacha tuwate na barako bansira tuwakore nyene kampeni bansira tuwakora bitogete na kite mbeke bera tega tutaite kwa gihora ngwe vijana mtu ajete vijana bigambe vijana biko wangira bia Loka kaki bako de gas bari taji na napto yako peke gas. Moto na tubike vijana. Ndio sana kwa So
asa maenge na alikutabanga choka nugisa ikerogo korigino boseneta tutata basa na itu tonyoro muntu okwane lugha yetu ogo understand bia oira amalamisha ito ase serikali ime tali ogotume kubosenaki wono ndoje kama mbiri ya ikire nombara bro yote nega igande ndorana abasa mulega omuchano tali inu tali mutu motali okora sometimes ntobwerete kera tuwachenjira mazingira wasiti system echichikore tunaubora yobia naboko yaranga nabuto na mwanchomo ligererio mwamsio mukoro bwe wodi ya Kiogoro umwasike Samuel Opoko gose umwasike Samuel Opoko nigo amachirie umukonyi gose chingwana chanya takachiko chikubwato kwa no mukonyi wa mugavana bwe county ya Kisii umwasike Elijah Obebo korengana na Opoko nigo umwasike Elijah abwente kobe komokia Opoko leta umunyali bali amo nabo igo kwenekia habuna umunyali bali nkungusera aramo asabo iga Opoko hamenta buna nigo iganga ya bange babo ere ogosegeta na gosira eganga iyo mwasire mukoro umusike Dr. Ezekiel Machogu kwaba umugavana bwe county ya Kisii asabo chaleba nabo mwaka bashirwe na 2025 chenguru ward ya Kiogoro nona agamba chitamu ibe omo MC one okurukuwarta asiku omo chumba ono okurukusaili asiku okugamba nyali bali chache omo senator ono okuruku mama imonyonka asiku okugamba Kisii county mogemenere okurukutonya toto asiku okugamba Kisii county mugavana ono okurukusimba arati asiku okugamba Kisii county no president okuruku William Ruto asiku ekornero okugamba Kenya weto okorire buya weta abagambia bonse bakorire byose barakora buya bagosikwa ekora chinga kine chao botambe kerongo kwana abantu bande bakoranga tinganje inchenisi geto omugaba none nisigete nabaraya bonse nde kwanero murayi nande sigete mwana minto his excellence the deputy governor ya Kisii county uyo miteri chobero nando Mauricia nande 90 namonta ite kumukwana ya ina very polite wenga ki akara warenge masimba namonta ite kumusabanga konye tutageta abanyabara twamo ukwane eria begete njare nkingira nande ite kusabanga abarayi baito n'abapasta baito abo bagoturaha asegi adventista anje tugatwara amachi ini kurusu nancha apoko ntwara amachi kayo akalpere kanisa wanengani eria kwanete nabonta getakanya tebanga Your Excellency njawe tebuya ayino musanyo ne nande mu muromi tesekoksi nkiare kwaga buya kero kurigerera iraki and out of presidents umuntu watekeroga kana bona saba nyari bari ase county ya Kisii nayo njabona no gusabanga tanka bone gento gwakorire kenene nyogotarete gokonyo mugabana simba arati no kubeka abanyari bari ekibono naro rigia gusinyire wone kera gia gusinyire njira teyo gokonyo mugabana nanjira mata ite kwatu bashimu gabana kuwanga ki David tindo cyose nago konye ubika abanyari bari amo egere ochiko konye ka guchumotu onye to ikanya sago tukikura kire moto ono jenara gotabanga David kamana ayetura hakiro kurande igochorire ekero chorire tubwati moro authority yokore kichabantu barabe office ine kurusu apoko yobukwana njina chorire kabe ayenkwanya kubono no MC oyi abanyari bari etorete determined nganeke gabana tokorie osina kitotagete lakini nane ntori ugetaka atogesaba so bororo anya abantu ba Kisii county bagwanja batwe abantu ba Kisii county kerenga kibare baranje no munyari bari agamba abakoga kibaranje kanande mugabana orwairane nabakwira lakini amasikani amanene nkeringa we are determined n'abanyari bari ngatugambe Kisii county come 2027 ngoyo mintericha nago sabroire ana kubwatire chindaruna bakusiba bateba mwanjo muligereri goikaragwo no to gochira umutima kwa makego tukera ntanya batoko gendera na mange yona nyaka boingu kwaliganiria sekiomba sekionga chinsebere gotoskochara
esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake ya January eyu ebwata chikosi ao bunabono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ase ensema ya Building and Civil Engineering nkwegeli bale Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering na wigo Water Engineering ase ensema ya Computing and Informatics nkwegeli bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering nkwegeli bale Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology nkwegeli bale Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design ase Hospitality and Tourism nkwegeli bale Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production. Asa Maria Tengorogu James Barari Nyakundi e principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College eye gotoka Alimongoni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino bali ba college school ya class 8 gose form 4 batajeti universities acha teyo babere isiko ekiagera boniga ase Kitutu Masaba ntobwate chikose zicheme kono cy'ububundi cyonsi. Abana ngwakana bali kibese ne serikali wetera the government scholarship nkwaye bali loan cyo gosoma wetera help higher education loans board ne kibese cyo mwana nkwaye wale kiri tutokoroka out of pocket ekyo mwana gotumia kumenye school urendagera na gwakane se nyomba komenya egento kende abana nkwaye bali constituency bursaries and even county government bursaries ekyo applications chirororo n'ababunge bunabono mu bungo Kitutu Masaba constituency bwana honorable Clive Gisairo we are committed sana aso support abana bagocha Kitutu Masaba egende Tanganyika tabiri ngo mwana ndo gwense gocha Kitutu Masaba we bursary in full inda abana baito January intake negendereta abana bali bakoze school January mwakaribishwe ndogendereta na intake na application sinchigendereta asamange nabo okubatalira ase skuri yiga kose obakirisi migwetera sikiramba cyabo 0743480999 kose 0782490068. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. School director, teachers, parents, and my fellow learners, good afternoon. Ayo mwibuli nkuna kulijure sukuru asolera umwana omwaka ogocha Prince Shiners Academy neye muyechi skuru echo chikorana lya mabuli aya aho onsi nigo babwate daycare asibe ko babwate early education yani nursery korwa grade 1 weka grade 3 eskuru yiga ngokine bale ebyagwa na wigo bayigelia abana chigosoli aho nkuru bale obusombiko kya sabana bonsi na wigo nigo babwate aborokia abo bale n'ubumanyi bw'iguru nabanchirine wizara y'ekisemi ime yensi ya Kenya intake y'umwaka 2026 nigo agendrete na amabaga atigarite n'amake kirage nigo bagutuka kinsa mu kiri cyanyangongo ki kilomita kimibere cyoka kurwa stage miwa asamange bakirisi migwetera stina makyabo 0711209846 kose 0751190580 Prince Shiners Academy ayanura nyurali chibu liye semgo cyase umwanu
Sha Ceramics nigo bono yago keirie rigori riechitile cha Twyford icho bono igachi koni bwa chishiringi chimisano nebere nemerongebere chuka ase a box ya 30 by 30 nigo bakoni ya chimabol buna bono chitable taps koni bari chirangi aina chonse koni bari solid doors PVC ceiling babugata chitile chechinyasi na boigo chechi floor MBF pyramid gypsum cornice filled fables babugata chi double corner shelf a towel rack chi scrap holders chi soap dispenser na boigo chi shower mbabugate chi birengo ne chi type au ebinto bya plumbing beyonce p bunabono PPR female PPLT PPR stop valve sockets PRS chi generator mbabugate chi type chonsi p chi submersible pumps chi drill mbabugate chi type chonsi chi bench vise chi meter saw Anson scales na boigo mbabugate chi water tap ochonsi p simiti chi chuma chi water tank chi water pipe amabati ye chi type ochonsi emesumali no egotoka eyubugachi ne yamabati nigo bagotoka Cansons Plaza aseparana na ya Kisumu Highway inchuo Sha Ceramics bwego lira serigurianse. Karibu asensemo ya kabiri ya kionga chinsa ibere to gendrete ababwatani gusegatia ababwatani ebe kiama kia UPA bakora wana Geoffrey Keraka na Boigo Sixta Ochari nigo bamochirie omo sangerkano uyo nyaka bakoreka ase county ya Nairobi gukoragwa na Geoffrey Musiria uyo romukoreri gusomuteniri bo gukoreri ase county yo korengana barabo nigo Musiri anjurete omo sangerkano uyo bwemisa nakoba uyo gesiasa. Asa Maria Dane ngorko Keraka Geoffrey nigo no chief coordinator wa party ya UPA yeri mu show fight kwa Matiang'i rero ego twacha ya singinjo yomoyega oyo mtumu usu asinginjire te kanga nyasyo kolende mtumuna bakusi na ende mune chama we are condemning this thing oyo mtumu siria asa mana wakora te wetere kanisa ogutumeke kanisa go divide abakenya na nakorora asa ba Kristo njiro mu Adventista taji manyo yitudiro twarao asoko tumeke kanisa asoko baga abantu ngana bagusutagete kaisisa sengenjo gotangasa birengere beona biri umushimo musiria Matiang'i is not a small thing bakoro kuburuka ngare deputy ya Jubilee we don't have a president or candidate our friend Okumeda is a president candidate so what you see is that say kanisa we are condemning musiria mune party ya UPA oira nemagega osawa gusi asibiri kwa kora tegoro yegutumeka ka forum ye kanisa birikole kwa na igoronga ato sibidori me serikali we are sit into go to bwate candidate yete gorfuto ko Matiang'i uno mu gusibu na bakenya Chenkasora Sixta Sonchari ntado kwanera barayi baitu abantu baitu bagusi na Kisii na Nyamira county mune biongozi into mwana itoto go support inflate yokengo Matiang'i na haende ntageta gotebaiga amangana atuwa ojike ICC akura no mwana itomu siria oyo ile gas na Nairobi county government anya kwa ile gas no ile lakini tikagutaka kichari oyo minto Matiang'i ngare oyo kabelese Jubilee party na ande nga abwate siu William Ruto into Fred Okengo Matiang'i no president yakorigi uko basaba abana ba minto mwensi asemure tochichamo abarayi baitu bali muri bilogo tochichamo omugusio kwanirbuya tubwaterane ekaroko noraba amate bagukwana muguzi na murai bwense musike William Samoei Ruto ko lero niganya kwa gutara na gwekirana ase ekanisa yamo ime county ya Kiambu sanya bwa gukwanira abachali banne bugosa abachali boke bwekiama kya UDA obumanye kitamna grassroots elections na boigo gukwanira na abachali banne bo mwaka bwechirwe na 25 ebire nigo bora korekane korengana amo nebikore bya bana siasa kuri ntalia mangana oka. Jameni, munasema tuungane ama tutengane?
tuungane, sio tushirikiane. Mi naona siasa hapa imechacha, lakini mi naona kuna mahali, wacha niwasaidie kidogo, si ndio? Kuna uchaguzi imetangazwa ya Januari, na mi naona pengine imewachanganya kidogo. Uchaguzi ya Januari si ya gavana, ni ya chama ya UDA. So tulizeni boli kidogo, bado ya gavana itakuja baadaye. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? So mjipange na uchaguzi wa UDA kwanza, alafu hiyo ingine kila mtu achaguliwe kulingana na ile kazi amefanya, si ndio? Hakuna mtu atachaguliwa hivi hivi. Hakuna mtu atachaguliwa kwa sababu yeye ni hodari na matusi. Hakuna mtu atachaguliwa kwa sababu yeye anajua sana ati kupiganisha watu. Hapana. Tunataka tuunganishe wananchi wa taifa letu la Kenya. Na tunaikuidhania. Tunaelewana? Na mwancho murigereri chinga kichecho mo sikeruto niganyara kubaga kuri rabna nigarachi ko entra gusira basaya na mano gwetera umuroberio omanyika debna nyota azanyara kubaga ko nekia abuna ni go basaya barachi kujaga konyora jeshiringi chi emerongo 5 jeshiringi chiri 50 gochaka eiki egocha. I want to humbly request for business grants through the National Youth Opportunities Towards Advancement in the Nyota project to enable our youths establish viable enterprises. Na kuna mrembo ameongea pale anaitwa Pauline Waithera, nafikiri ameongea kwa niaba ya vijana, na mimi nakubaliana na yeye kabisa ya kwamba vijana lazima tuwashughulikie. Amesema ya kwamba tuongeze pesa ile ya Nyota. Mimi nataka nimwambie Waithera ya kwamba rollout ya Nyota inaanza from next week ya sehemu hii. Tuko na pesa tayari bilioni 5 ya kupanga nao vijana hawa waweze kufanya biashara. Sawa sawa? Na vijana tayari have been identified. Kuna vijana wamekuwa identified wale wa kufanya biashara ndogo ndogo. Tumesema kila kijana mwenye ako na biashara yake ndogo tutampatia shilingi 50,000 aendeleze biashara yake, ndio tujue mahali tutakutana pale mbele. Na hiyo camp ambayo mnakuja, Mancho mulige wikirabu na tokolera mangana maye kionga chinsa ibere ncheni ngoro kwa rune toto nyangiri kuransa mai mayelio niga kwa Wilson Makoli na kuransa ma transmission niga kwa Mike Willis kanda utwara uli ya miaga Tembe TV kionga kia mamusi waigotware obotkobya Baraka ninjo ninjo Tembe ninjo dorome ninjo mangana ma ninjo bangina ninjo ange iri bamura bange turetie ito baichore koba gotema baisanire ngiro kwe na lingoma itakuba kurwasero gito yaora babisa nkoro abamura kuruba bakuru na bakarendire chinsi nyonga nzinyetali sinyoma kono mba muleta bwati bono gusaba kumugusina kwa linga tange iri bamura bange turetie ito baichore koba gotema baisanire ngiro kwe banga nambalere iyo na lingoma itekuba kurwasero gito yaora babisa nkoro abamura nohore na abaswati bali nengenjo kabisa abaswati kalinya chiabo kabisa okonyora alende tumuchaje ukireti kiri nabuha bwana bagusia aliko sabanga yaya ingaba na banga bunabu abana abaya muraba ya tange iri bamurabange turetie ito baichore na umugusia tebete ngenje kabireyo ko bagotema baisanere ngiro kwe na lingoma iteko bwakurwasero gito yaora babisa nkoro bawanga kai muchiori nobugi ali tokubya abantu bali mpia bali nabantu beteregete buya Baraka ninjo ninjo Tembe ninjo dorome ninjo mangana ma ninjo bangina ninjo
esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake ya January eyu ebwata chikosi ao bunabono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ase ensema ya Building and Civil Engineering nkwegeri bale Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering na wigo Water Engineering ase ensema ya Computing and Informatics nkwegeri bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering nkwegeri bale Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology nkwegeri bale Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design ase Hospitality and Tourism nkwegeri bale Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production. Asa Maria Tengorogu James Barari Nyakundi principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College eye gotoka Alimongoni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino bali bakore chiskuru cha class 8 gose form 4 batagiye universities acha teyo babere isiko ekiagera boniga se Kitutu Masaba ntobwate chikose zicheme kono cy'ububundi cyonsi. Abana ngwakana bali kibese ne serikali wetera the government scholarship nkwaye bali chiloni cyogo soma wetera help high education loans board ne kibese cyo mwana nkwaye wale kiri tutokoroka out of pocket ekyo mwana gotumia ko menye skuru golendagera na gwakane se nyomba komenya egento kende abana nkwaye bali chi constituency bursaries and even county government bursaries ekyo applications chirororo n'ababunge bunabono mu bungo Kitutu Masaba constituency bwana honorable Clive Gisairo we are committed sana aso go support abana bagocha Kitutu Masaba egende Tanganyika tabiri nga mwana ndo gwense gocha Kitutu Masaba we bursary in full inta abana baito January intake negendereta abana bali bakoso school January mwakaribishwe ndogendereta na intake na application sinchigendereta asamange nabo okubatalira ase skuru yiga kose obakirisi ni gutrasa kiramba cyabo 0743480999 kose 0782490068. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month.